Республикӑри виҫҫӗмӗш социаллӑ центр Шупашкарта уҫӑлчӗ. Аслӑ ӑрурисемшӗн ку чун уҫҫи. Пурӑнас ӗмӗре тӑсмалли хӑйне евӗрлӗ эмел. Манӑн социаллӑ центр проектпа килӗшӳллӗн ҫавнашкал центрсем кӑҫал Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче те уҫӑлмалла. Хӗрсем, каччӑсем тесе ӑшшӑн чӗнеҫҫӗ пӗр-пӗрне 55-рен иртнӗ хӗрарӑмсем, 60 ҫултан аслӑрах арҫынсем. Чӑваш пуканине ӑсталама, вӗтӗ шӑрҫапа, тӗрлӗ хӑюсемпе тӗрлеме хӑшӗ-пӗри инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килет. Римма Тимофеева 66 ҫулта пулин те чунпа хама питӗ ҫамрӑк туятӑп тет. Ӗмӗр тӑршшӗ вӑл финанс тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Эп кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳреп. Кунта обстановка питӗ лайӑх, интереслӗ ҫынсемпе паллашатпӑр. Эпир кунта паян кукла пирек турӑмӑр. Валентина Николаевна кӑтартнипе ун хыҫҫӑн, вӗрентсе пынӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пекки турӑмӑр. Питӗ килӗшет. Чун савнать, йӑпанать. Пӗрремӗш пуканне никама та памастӑп. Тивӗҫлӗ канура пулин те вӑхӑт ҫукпа пӗрех теҫҫӗ ку центра ҫӳрекенсем. Кунсерен вӗсен тӗрлӗ ӑсталӑх класӗ, компьютер пӗлӗвне ӳстересси, ӳкерме хӑнӑхасси, кулленхи пурнӑҫра йывӑр ыйтусене психологпа канашласа сӳтсе явма пулать. Спорт пирки те никам та манмасть. Тӑнлавӗсем шуралнӑ пулин те хаваслӑ хускану тусан юн вылять, пурӑнас килет теҫҫӗ спорта юратакансем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вӗсем хӑйсене кунта мӗнле каламалла, пӗччен туймаҫҫӗ, хӑйсен юлташӗсене тупаҫҫӗ, калаҫса лараҫҫӗ. Даже калаҫса ларма та тепӗр чухне юлташ кирлӗ. Пӗччен килте ларнӑ чухне пӗрмай телевизор умӗнче ларсассӑн ытларах часрах ватӑлса каян. А кунта вӗсем 80-на ҫитсен те шпагат ҫине лараҫ пулсассӑн вара мӗнле ватлӑх вӑл? Ватлӑх хӑех вӗсенчен тарса пырать теп эпӗ. Компьютер пӗлӗвне ӳстерес тӗллевлисем вара патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсене ятарлӑ порталта шӗкӗлченисӗр пуҫне тӗрлӗ социаллӑ сетьре хӑйсен тантӑшӗсемпе ҫыхӑнӑва ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксенчен кая юлас килмест теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Больницӑна через госуслуги ҫырӑнатӑп, да. Хамӑрӑн врач патне по месту жительства, например. Килӗшет, килӗшет. Манӑн социаллӑ центр проект аслӑ ӑрурисене кирлӗ пулнине эпир пурте туятпӑр, теҫҫӗ тӗл пулӑва пухӑннисем. Ҫакӑн пек центрсем паянхи кун пирӗн Ҫӗмӗрлепе Куславкка хулинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсем пӗлтӗртенпе ӗҫленӗренпе куратпӑр ӗнтӗ, ҫакӑн пек центрсене халӑх нумайрах та нумайрах пырса ҫӳрет. Паллах, ҫакӑн пек центрсем ӗҫлени ку ӗнтӗ питӗ меллӗ. Куртӑмӑр ӗнтӗ эпир сирӗнпе ҫакӑнта центрта вот яланах хутшӑнакан ҫынсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫҫӗ, пичӗсем ҫинче кулӑ, чунра питӗ ырлӑх тата юрату тулни туйӑнать. Паллах, енчен те ҫын ҫакӑн пек туйӑмсемпе пурӑнать пулсан, паллах, вӑл нумайрах пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.